Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, очисти ны от всякия скверны и спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Помилуй нас, Господи, помилуй нас. Всякого бо ответа недоумеюще сию Ти молитву, яко Владыце, грешнии приносим, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Господи, помилуй нас, на Тя бо уповахом, не прогневайся на ны зело, ниже помяни беззаконий наших, но призри ныне, яко благоутробен, и избави ны от враг наших. Ты бо еси Бог наш, и мы людие Твои, и вси дела руку Твоею, и имя Твое призываем, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Милосердия двери отверзи нам, благословенная Богородице. Надеющияся на Тя да не погибнем, но да избавимся Тобою от бед. Ты бо еси спасение рода христианскаго. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Боже вечный, Царю всякого создания, сподоби мя даже в час сей доспети, прости ми грехи, яже сотворих в сей день делом, словом, помышлением, и очисти, Господи, смиренную мою душу от всякия скверны плоти и духа, и даждь ми, Господи, в нощи сей сон прийти в мире, да востав от смиренного ми ложа, благоугожду пресвятому имени Твоему во вся дни живота моего, и поперу борюща мя враги плотския и бесплотныя, и избави мя, Господи, от помышлений суетных, оскверняющих мя, и похотей лукавых, яко Твое есть царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Вседержителю, Слово Отче и Сам совершен сый, Иисусе Христе, многого ради милосердия Твоего не когдаже отлучайся от мене, раба Твоего, но всегда во мне почивай. Иисусе, добрый Пастырю Твоих овец, не предаждь мене крамоле змиине и желанию сатанину, не остави мене, яко семетливо мне есть. Ты убо, Господи Боже, покланяемый Царю, святый Иисусе Христе, спяща мя сохрани немерцающим светом, Духом Твоим Святым, Имже освятилися Твоя ученики. Даждь, Господи, и мне, недостойному рабу Твоему, спасение Твое на ложе моем. Просвети ум мой светом разума святаго Евангелия Твоего, душу любовию Креста Твоего, сердце чистотою словесе Твоего, тело мое Твоею страстию бесстрастною, мысль мою Твоим смирением сохрани, и воздвигни мя во время подобное на Твое славословие, яко препрославлен еси со Безначальным Твоим Отцем и с Пресвятым Духом во веки. Аминь. Господи, Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, умилосердися и помилуй мя, грешнаго раба Твоего, и отпусти ми, недостойному, и прости вся, еликоти согреших днесь яко человек, паче же не яко человек, но и горе скота. Вольныя моя грехи, невольныя, ведомыя и неведомыя, яже от юности, от науки злы, и яже суть от нахльства и уныния. Аще именем Твоим клягся, или похулих я в помышлении моем, или кого укорих, или оклеветах кого гневом моим, или опечалих, или о чем прогневахся, или солгах, или безгодно спах, или нищ прииде ко мне и презрех его, или брата моего опечалих, или свадих, или кого осудих, или развеличахся, или разгордехся, или разгневахся, или стоящими на молитве ум мой о лукавстве мира сего подвижеся, или развращение помыслих, или объядохся, или упихся, или без ума смеяхся, или лукавое помыслих, или доброту чуждую видев, и тою уязвлен бых сердцем, или неподобное глаголах, или греху брата моего посмеяхся, моя же суть бесчисленная согрешения, или о молитве не радех, или на что содеях лукавое, не помню, табо вся и больше сих содеях. Помилуй мя, Творче мой, Владыко, унылого и недостойного раба Твоего, и остави ми, и отпусти, и прости ми, яко благ и человеколюбец, да с миром лягу, усну и почию, блудный, грешный и окаянный аз, и поклонюся, и воспою, и прославлю пречестное имя Твое, со Отцем и Единородным Его Сыном, ныне и присно и во веки. Аминь. Что Ти принесу, или что Ти воздам, великодаровитый, безсмертный Царю, щедрый, человеколюбче Господи, яко леняшеся мне на Твое угождение, ничтоже благо сотворша, привел еси на конец мимошедшего дне сего обращение и спасение души моей строя? Милостив ми буди грешному, обнаженному всякого дела блага, остави падшую мою душу, осквернившуюся в безмерных согрешениих, и отыми от меня весь помысл лукавый видимого сего жития, прости моя согрешения, едине безгрешне яже Ти согреших в сей день, ведением и неведением, словом и делом, помышлением и всеми моими чувствы. Ты сам покрывая, сохрани мя от всякого сопротивного обстояния божественною Твоею властию и неизреченным человеколюбием и силою. Очисти, Боже, очисти множество грехов моих, благоволи, Господи, избавити мя от сети лукавого и спаси страстную мою душу, и осени мя светом лица Твоего, егда приидеши во славе, и неосужденна ныне сном уснути сотвори, и без мечтания несмущен помысл раба Твоего соблюди, и всю сатанину деятель отжени от мене, и просвети ми разумные очи сердечные, да не усну в смерть, и посли ми ангела-хранителя, наставника души и телу моему, да избавит мя от враг моих, да, востав со одра моего, принесу Ти благодарственные мольбы. Ей, Господи, услыши мя грешного и убогого раба Твоего, изволением и совестию даруй ми воставшего словесем Твоим поучитися, и уныние бесовское далече от мене отгнано быти сотвори Твоими ангелы, да благословлю имя Твое святое и прославлю и славлю пречистую Богородицу Марию, юже дал еси нам грешным заступление, и приими сию молящуюся за ны, вем бо яко подражает Твое человеколюбие, молящийся не престает, Тоя заступлением и честнаго креста знамением, и всех святых Твоих ради убогую душу мою соблюди, Иисусе Христе Боже наш, яко свят еси и препрославлен во веки. Аминь. Господи Боже наш, еже согреших во дни сем словом, делом, помышлением, яко благ и человеколюбец, прости ми, мирен сон и безмятежен даруй ми, ангела Твоего хранителя посли, покрывающе, соблюдающе мя от всякого зла, яко Ты еси хранитель душам и телесем нашим, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи Боже наш, в Негоже веровахом и Егоже имя паче всякого имени призываем, даждь нам ко сну отходящему слабо душе и телу, и соблюди нас от всякого мечтания и темныя сласти, кроме устави стремления страстей, угаси разжения востания телеснаго, даждь нам целомудреннии пожити делы и словесы, да добродетельное жительство восприемлюще, обетованных не отпадем благих Твоих, яко благословен еси во веки. Аминь. Господи, не лиши меня небесных Твоих благ, Господи, избави мя вечных мук. Господи, умом ли или помышлением, словом или делом согреших, прости мя. Господи, избави мя всякого неведения и забвения, малодушия и окамененного нечувствия. Господи, избави мя от всякого искушения. Господи, просвети мое сердце, еже помрачи лукавое похотение. Господи, аз яко человек согреших, Ты же яко Бог щедр, помилуй мя, видя немощь души моея. Господи, посли благодать Твою в помощь мне, да прославлю имя Твое святое. Господи Иисусе Христе, напиши ми, раба Твоего, в книзе животней, даруй ми конец благий. Господи Боже мой, аще ничтоже благо сотворих пред Тобою, но даждь ми по благодати Твоей положити начало благое. Господи, окропи в сердце моем росу благодати Твоея. Господи небесе и земли, помяни мя, грешнаго раба Твоего, студнаго и нечистаго, во Царствии Твоем. Аминь. Господи, в покаянии приими мя, Господи, не остави мене, Господи, не введи мене в напасть. Господи, даждь ми мысль благу, Господи, даждь ми слезы и память смертную и умиление, Господи, даждь ми помысл исповедания грехов моих, Господи, даждь ми смирение, целомудрие и послушание, Господи, даждь ми терпение, великодушие и кротость, Господи, всели в мя корень благих страх Твой в сердце мое. Господи, сподоби мя любити Тя от всея души моея и помышления и творити во всем волю Твою. Господи, покрый мя от человек некоторых и бесов, и страстей, и от всякия ныне подобныя вещи. Господи, весь яко твориши, якоже Ты волиши, да будет воля Твоя и во мне грешнем, яко благословен еси во веки. Аминь. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, ради честнейшея Матери Твоея и бесплотных Твоих ангел, пророка же и Предтечи, Крестителя Твоего, богоглаголевых же апостол, светлых добропобедных мученик, преподобных и богоносных отец и всех святых молитвами избави мя от настоящаго обстояния бесовскаго. Ей, Господи мой Творче, не хотяй смерти грешнаго, но якоже обратитися иже во бытие ему, даждь и мне обращение окаянному, недостойному, изми мя от уст пагубнаго змея, зияющаго пожрети мя и свести во ад жива. Ей, Господи мой, утешение мое, иже мене ради окаяннаго в тленную плоть оболкися, исторгни мя от окаянства и утешение подаждь души моей окаянней, всади в сердце мое творити Твоя повеления и оставити лукавыя деяния, и получити блаженства Твоя. На Тя бо, Господи, уповах, спаси мя. Тебе, Пречистей Божией Матери, аз окаянный припадая молюся: веси, Царице, яко беспрестанне согрешаю и прогневляю Сына Твоего и Бога моего, и многажды аще каюся, ложь пред Богом обретаюся и каюся трепеща. Неужели Господь поразит мя? И по часе паки таяжде творю, ведуши сия, Владычице моя Госпоже Богородице, молю, да помилуеши, да укрепиши и благая творити да подаси ми. Веси бо, Владычице моя Богородице, яко отнюдь имам в ненависти злая моя дела, и всею мыслью люблю закон Бога моего, но не вем, Госпоже Пречистая, откуда яже ненавижу, тая люблю, а благая преступаю. Не попущай, Пречистая, воли моей совершатися, неугодна бо есть, но да будет воля Сына Твоего и Бога моего, да мя спасет и вразумит, и подаст благодать Святаго Духа, да бых аз от всея преста сквернодейства и прочее пожил бых в повелении Сына Твоего, Емуже подобает всякая слава, честь и держава, со безначальным Его Отцем и Пресвятым и Благим и Животворящим Его Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Благаго Царя, Благая Мати, Пречистая и Благословенная Богородице Марие, милость Сына Твоего и Бога нашего излей на страстную мою душу и Твоими молитвами настави мя на деяния благая, да прочее время живота моего без порока пройду и Тобою рай да обрящу, Богородице Дево, едина Чистая и Благословенная. Ангеле Христов, хранителю мой святый, покровителю души и тела моего, вся ми прости, елика согреших во днешних дени, от всякого лукавства противнаго ми врага избави мя, да ни в коимже гресе прогневаю Бога моего, но моли за мя, грешнаго и недостойнаго раба, яко да достойно мя покажеши благости и милости Всесвятыя Троицы и Матери Господа моего Иисуса Христа и всех святых. Аминь. Избранныя воеводе победительная, яко избавшася от злых, благодарственныя восписуем Ти, раби Твои, Богородице, но яко имуща державу непобедимую, от всяких нас бед свободи да зовем Ти: радуйся, Невесто не невестная. Преславную и Приснодеву, Мати Христа Бога, принеси нашу молитву Сыну Твоему и Богу нашему, да спасет Тобою души наша. Все упование ми на Тя возлагаю, Мати Божия, сохрани мя под кровом Твоим. Богородице Дево, не презри меня грешнаго, требующа Твоея помощи, Твоего заступления. На Тя бо упова душа моя, и помилуй мя. Упование мое Отец, прибежище мое Сын, покров мой Дух Святый. Троице Святая, слава Тебе. Владыко Человеколюбче, неужели мне одри сей гроб будет, или еще окаянную мою душу просветиши днем? Се ми гроб прилежит, се ми смерть предстоит, суда Твоего, Господи, боюся и муки бесконечныя. Злое же творя не престаю, Тебе, Господа Бога моего, всегда прогневляю, и Пречистую Твою Матерь, и вся небесные силы, и святаго Ангела, хранителя моего. Вем убо, Господи, яко недостоин есмь человеколюбия Твоего, недостоин есмь всякого осуждения и муки, но, Господи, или хощу, или не хощу, спаси мя. Аще бо праведника спасешь, ничтоже велие, и аще чистаго помилуешь, ничтоже дивно. Достоин бо суть милости Твоея, но на мне грешнему отъяви милость Твою. О се ми яви человеколюбие Твое, да не одолеет мя злоба Твоя ни злагола, ни благости и милосердию, и якоже хощеши, устрой о мне вещь. Просвети очи мои, Христе Боже, да не когда усну в смерть, да не когда речет враг мой: укрепихся на него. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Заступник души моея буди, Боже, яко посредех ужду сетей многих, избави мя от них и спаси мя, Блаже, яко Человеколюбец, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Преславную Божию Матерь, святых ангел, святейшего Неумолчного споим сердцем и усты, Богородицу сию исповедующе, яко воистину рождшую нам Бога воплощенна и молящуюся непрестанно о душах наших. Да воскреснет Бог, и расточатся врази Его, и да бежат от лица Его ненавидящии Его. Яко исчезает дым, да исчезнут, яко тает воск от лица огня, тако да погибнут бесы от лица любящих Бога и знаменующихся крестным знамением, и веселии глаголющих: Радуйся, Пречестный Животворящий Кресте Господень, прогоняяй бесы силою на Тебе пропятаго Господа нашего Иисуса Христа, возшедшаго, поправшаго силы дьяволю, даровавшаго нам Тебе Крест Свой Честный на прогнание всякого супостата. О Пречестный Животворящий Кресте Господень, помогай ми со Святою Госпожею Девою Богородицею и со всеми святыми во веки. Аминь. Ослаби и остави, прости, Боже, прегрешения наша, вольная и невольная, яже в слове и в деле, яже в ведении и неведении, яже во дни и в нощи, яже во уме и помышлении, вся нам прости, яко благ и человеколюбец. Ненавидящих и обидящих нас прости, Господи Человеколюбче, благотворящим благосотвори, братиям и сродником нашим даруй, яже ко спасению, прошение и жизнь вечную, немощных сущия посети и исцеление даруй, иже на море управи, путешествующим спутешествуй, православным христианам споборствуй, служащим и милующим нас грехов оставление даруй, заповедавших нам недостойным молитися о них помилуй по велицей Твоей милости. Помяни, Господи, прежде усопшия отцы и братий наших, и упокой их, идеже присещася от лица Твоего. Помяни, Господи, братий наших плененных, и избави от всякого обстояния. Помяни, Господи, плодоносящих и доброделающих во святых Твоих церквах, и даждь им, яже ко спасению, прошение и жизнь вечную. Помяни, Господи, и нас, смиренных и грешных, недостойных раб Твоих, и просвети нас светом разума Твоего, и настави нас на стезю заповедей Твоих, молитвами Пречистыя Владычицы нашея Богородицы и Приснодевы Марии, и всех Твоих святых, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Исповедую Тебе, Господу Богу моему и Творцу, во Святей Троице единому, славимому, поклоняемому, Отцу и Сыну и Святому Духу, вся моя грехи, яже содеях во вся дни живота моего, и на всякий час, настоящее время, прешедшии дни и нощи, делом, словом, помышлением, объедением, пиянством, тайноядением, празднословием, унынием, леностию, прекословием, непослушанием, оклеветанием, осуждением, небрежением, самолюбием, многостяжанием, хищением, неправдоглаголанием, скверноприбытчеством, шелоимством, ревнованием, завистью, гневом, памятозлобием, ненавистью, лихоимством и всеми моими чувствы, зрением, слухом, обонянием, вкусом, осязанием и прочая моими грехи душевными вкупе и телесными, имиже Тебе, Бога моего и Творца, прогневах и ближнего моего онеправдовах, о сих же ли яви на себе Тебе, Богу моему, представляю и имею волю каятися. Точию, Господи Боже мой, помози ми, со слезами смиренно молю Тя, пришедше же согрешения моя милосердием Твоим прости ми и разреши от всех сих, яже изглаголах пред Тобою, яко благ и человеколюбец. В руце Твои, Господи Иисусе Христе Боже мой, предаю дух мой. Ты же мя благослови, Ты мя помилуй и живот вечный даруй ми. Аминь. Живый в помощи Вышняго, в крове Бога Небеснаго водворится, речет Господеви: Заступник мой еси и прибежище мое, Бог мой, уповай на Него, яко Той избавит тя от сети ловча, от словесе мятежна. Плешма Своима осенит тя, и под криле Его надеешися, оружием объит тя истина Его. Не убоишися от страха нощнаго, от стрел летящия во дни, от вещи во тьме приходящия, от стрелянща беса полуденнаго. Падет от страны твоя тысяча, и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится. Обаче очима твоима смотриши, воздаяние грешников узриши. Яко Ты, Господи, упование мое, Вышняго положил еси прибежище твое. Не приидет тебе зло, и рана не приближится к келеси твоему. Яко ангелом Своим заповест о тебе, сохранити тя во всех путех твоих. На руках возьмут тя, да никогда преткнеши о камень ногу твою. На аспида и василиска наступиши, и попереши льва и змия. Яко на Мя упова, и избавлю и, покрию и, яко позна имя Мое. Воззовет ко Мне, и услышу его, с ним есмь в скорби, изму его и прославлю его, долготою дней исполню его и явлю ему спасение Мое. Достойно есть яко воистину блажити Тя, Богородицу, Присноблаженную и Пренепорочную Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови. Молитв ради Пречистыя Твоея Матере, силою Честнаго и Животворящаго Креста Господня, преподобных и богоносных отец наших Иова и Амфилохия, чудотворцев Почаевских, Антония, Феодосия и прочих чудотворцев Киево-Печерских, святаго великомученика и целителя Пантелеимона, святаго великомученика Георгия Победоносца, святых и праведных Богоотец Иоакима и Анны, архангел Иоанна, иже и память ныне совершаем, и всех святых Твоих. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Аминь. Спаси Господи, братія и сестры, за молитву. Всем ангела-хранителя, Покрову Царицы Небесної. Псалтирка, якщо буде читатися, то буде трошки пізніше. А зараз спаси Господи, всім доброї ночі, мирного неба, всім ангела-хранителя.